Shing rai Yesu gaw praw rai yu nna, shi a sape ni hpe, sut su ai ni gaw Karai Kasang a mungdan hta nachying wa shang yak la a hka gaw, ngu nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 23, shawng nnan mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Moi kalang mi hta mawdaw htuk shapraw ai sahte wa gaw, shi a bungli galaw shangun ma ni hpe lahka atsawm n jaw ai sha, hkungga la ai lam hte myit tau chye ya ai lam mung n nga ai. Ahkaw ahkang hpyi ai shaloi, kachyi mi mung n kayin yu ya ai. Dai majaw, dai bungli galaw ai masha ni hpe yu ai lit hkam jau langai gaw, shi hkum nan sahte wa hte hkrum lu na matu shakut ai shaloi, hpang jahtum hkrum na ahkang lu lai wa ai rai nga ai. Sahte wa gaw dai zawn hkrum ai ten, "Wa jau, ngai hpa karum ya ra na ta? Alu gade bang ya ra na ta?" nga nna tang shawn ai shaloi, "Rai sa, sahte wa e, dai zaw hku hku taw ai kaw na npu de yu dat yu u, hpa ni mu a ta?" nga nna tsun ai ten, "Aw, dai wa i nye a shangun ma ni bungli galaw nga ai hpe mu ai le," ngu nna bai htan tsun ai. "Atsawm sha bai yu yu u," ngu nna tsun ai ten, dai sahte wa bai yu yu nga yang, jau gaw dawla gumhpraw hpe la nna dai hku hpe pat kau ya nhtawm, "Naw mu a ta?" ngu nna bai san ai ten, "Wa jau she hku hpe gumhpraw hte pat kau ya nga ai mi gaw, ngai hpa hpe mu sa na ta?" ngu nna bai htan tsun dat ai. Dai shaloi e, jau gaw, "Sahte wa e, gumhpraw hpe madung da nna bungli galaw wa ai ten, na a shangun ma ni yak hkak jam jau hkrum nga ai hpe nang n mu ya mat wa ai. Na a ningmu hta dawla gumhpraw ni hte sha pat kau dat ai a majaw, na a shangun ma ni a matu myi pat taw nga ai lam rai nga ndai," nga nna shadum tsun dat ai shaloi she, shi a shangun ma ni a ra kadawn ai lam, hpyi shawn ai lam ni hpe atsawm sha madat karum ya lai wa ai lam rai nga ai. Ndai mabyin hta gumhpraw gaw sahte wa a myi hpe pat kau ai, n mu kau shangun ai. Masha gaw ya na zawn byin wa sai nga yang, tengman ai lam hpe n mu mada wa ai. Karai Kasang hpe mung n mu wa sai nga yang, tara ai lam ni hpe mung n mu sai rai nga ai. Bai nna e, masha wa hta hpa baw ra nga ai hpe hpa baw karum ya lu mai ai ngu ai lam n nga wa ai. Lam magup gaw tinang a matu sha rai wa nna, tingkyeng myit a matu sha myit wa ai rai nga ai. Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju a majaw, ngai ndai arung arai ja gumhpraw sutgan ni hpe madu wa lu ai, ngu ai hpe n dum chye wa ai. Chyeju n dum wa ai. Lam magup gaw ngai galaw nna lu ai, ngai chye nna, ngai ngu ai myit ni hte sha hpring tup shara la wa ai rai nga ai. Hpang jahtum e gaw, gumhpraw sha shara la mat wa nna, gumhpraw hpe Karai Kasang shadu wa nna, shi a hpang hkan nang ai hte nawku wa ai rai nga ai. Ndai zawn lam gaw, Karai Kasang hpe shingdu da nna, ja gumhpraw tam ai sut hpaka masha ni kawn Karai Kasang a shara hta gumhpraw gaw shara la kau ya ai lam rai nga ai. Nkau sahte ni a matu, a lu ai masha hte Karai Kasang hpe shingdaw wa yang, Karai Kasang gaw galoi mung hpang ngu ai shara hta chyu sha tawn da hkrum mat ai. Tsa hte Karai Kasang tsa hpe lata wa ai. Dai majaw, ndai masha ni a matu kasa Pawlu gaw, dai ni a jahtum ai gaw hten byak ai rai nga malu ai. Dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kaya kahpa hta shanhte a gumrawng shara rai nga ma ai. Dinghta ga na arai hpe hkrai shanhte myit tsang nga ma ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Ga shadawn mawhpyi langai mi, shi hpyi sha ai kawk hte Karai Kasang shingdaw wa ai ten, Karai Kasang hpe shingdu da kau ai re ai majaw, kawk hpe nawku wa ai hte bung mat nga ai. Ndai zawn mabyin lam gaw, mungkan arai ni hpe grai nan myit maju jung ai lam kaw na praw pru wa ai a majaw, lu su ai masha ni hta grau byin chye wa nga ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw ading tawk sha tsun ai lam hpe, Marku a laika, daw kaba 10, daw kaji 23 hta mu lu ai. Shing rai Yesu gaw praw rai yu nna, shi a sape ni hpe sut su ai ni gaw, Karai Kasang a mungdan hta nachying wa shang yak la a hka gaw, ngu nna tsun da nga ai. Sumsing mungdan shang mayu ai ni a matu, Madu Yesu a lam matsun ya ai lam gaw, Marku a laika, daw kaba 10, daw kaji 21 hta, Yesu shi hpe achyi yu let, shi hpe tsawra wu ai rai nna, lam langai mi nang naw ra nga ndai. Nang wa su, lu malu dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u, shing rai jang she, sumsing lamu ntsa e nang sutgan lu na rin dai. Ngai kaw mung hkan nang rit, ngu nna tsun da ai hpe e mu lu nga ai. Ndai mungga hku tsun ga nga yang, Madu Yesu gaw sahte n mai galaw ai, matsan ai ni tai mu, matsan mayan hku nga mu, nta kaja ni hkum gap mu, mu mu mai mai hkum sha, nta shagrawp sha gap mu, mawdaw wudek nta hte madang tsaw tsaw hkum nga mu, ngu nna tsun mayu ai lam gaw n rai nga ai. Madung gaw ja sutgan tam ai, galaw ai, shakut ai, mahkawng ai, sha ai, lu ai, pyaw ai, ndai lam ni mai galaw nga ai. Rai tim, nammak lawhpa wa ai, manawn masham wa ai, pawt sintawng ai lam ni hte makam masham ningra ai, ai n nga ai, arawng aya marin ai, ndai ni a majaw Karai Kasang hpe shingdu da nyet kau ai prat zawn, tinang hte ni nawn ai ni hpe shingdu da n chye ai zawn galaw kau ai, matsan ai ni kaw na amyat kaba hte mawp la nna, alu sak jaw ai lam galaw ai zawn re ai, ndai lam ni hpe tsun ai mung rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang a mungdan de man yawng nna, lani hte lani lai di nna, gawng ngwi ngwi rai hkawm taw nga ai prat a maru, ndai lam hta e, ndai rai, ndai sutgan ni gaw Karai Kasang jaw da ya ai hpe teng sha re ngu hkap la da na ahkyak nga ai. Ya na zawn, mai kaja ai lam a matu, Karai Kasang jai lang na matu, jaw da ai Karai Kasang a arung arai ni hpe n lang ai sha, dai hku tawn da nna sha, marin nga na nga yang, arung arai ni hpe nawku Karai Kasang hpe shingdu da kau ai de du wa shangun ai. Mahte a laika daw kaba 6, daw kaji 19 kaw na 21, manut hte nhkan e sha jahten nna, lagu lagut ni tawk htu nna, lagu la lu ai, dinghta ga na sutgan ni hpe hkum mahkawng da mu. Manut hte nhkan n sha ai, jahten lu nna, lagu lagut n lu ai, sumsing lamu hta e nanhte a matu sutgan hpe mahkawng da mu, ngu nna tsun da nga ai. Karai Kasang tinang jaw ya ai arung arai ja sutgan ni hpe mai kaja lam hte masha yawng a matu akyu jashawn jai lang ai wa gaw, sutgan nhprang rai hpe nhprang rai shara, Karai Kasang hpe Karai Kasang shara kaw tawn da chye ai ni rai nga ai. Ya na zawn, gam jaw gam ya chye ai ni a arai gaw, nhkan e n sha hkrum ai sha, lagut e lagu la n lu ai sumsing sutgan rai nga ai. Ya na masha ni a myit gaw, shanhte a sutgan nga ai sumsing mungdan hta dung nga ai majaw, galoi mung Karai Kasang a matu, Karai Kasang a myi man tau nna, yawng a matu, mai kaja lam hpe galaw nga lu ai rai nga ai. Kolose daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 2 hta, dai rai nna, nanhte Hkristu hte rau bai rawt nga ai teng myit yang gaw, Hkristu gaw Karai Kasang a hkra maga e dung nga ai shara na, ntsa arai ni hpe atam nga mu ga, ntsa arai ni hpe myit hkum manoi myit, ntsa na arai ni hpe myit manoi nga mu, nga nna tsun da nga ai. Myen ga malai nga ai zawn, arung arai gaw jai lang chye yang si, n chye jai lang yang gaw, gung re nga ai zawn, ngarai mung de mung du shangun nga ai. Mahte a laika daw kaba 16, daw kaji 26 hta, masha gaw nga yawng nga pra hpe kawm dawm amyat lu tim, tinang a asak sum mat yang gaw, hpa akyu nga lu na ta, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Mungkan hta hkawhkam langai zawn sak hkrung lai wa nna, si yang ngarai mung de du ai ngu ai gaw masha tai sum nga ai. Dai majaw, n grin ai lam ni hpe htani htana grin ai mungdan a matu arung arai hku nna galai shai lu mai nga ai. Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 27 hta, Yesu mahtang shanhte hpe mada yu nna, dai amu gaw masha n dang di lu timung, Karai Kasang gaw n dang di lu ai hpa n nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu nga ai, nga nna tsun da nga ai. Mahte a laika daw kaba 25, daw kaji 40 hta, dai rai nna, hkawhkam wa gaw nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw ai gaw, ngai hpe galaw ma nit dai. Karai Kasang a kashu kasha ni yawng, shawang myit kaba ai hte gam jaw gam ya chye ai kashu kasha ni byin tai lu nga myit ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa a kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit n marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa, tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw prat wa daw hta 28 ngu na laban rai nga ai. Hti ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Hpaji Byeng Ya laika daw kaba 7, daw kaji 7 kaw na 11, Chyum Mungga daw 2, Hebre laika daw kaba 4, daw kaji 12 kaw na 13, kabu gara shiga, Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 17 kaw na 30. Ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.